So Israel e don attack Iran, and now dem dey throway kumkum for each other. Na bad news for Ambazonia terrorism. Also, the road construction for Nkambe, the Ring Road, and also Bamenda Road, na bad news for Ambazonian people dem. And today, I go also take wuna back a few years ago, 2016-17. Remember time wey dem be tell the teachers say make dem stop for dey teach? Dem actually tell the parliamentarians dem, civil servants dem, politicians dem, say make dem quit from parliament, make dem stop their civil service work. I go bring wuna that small tori today, number 15 day for June 2025. My country people dem, na my Sunday Country Talk with my country people dem. So 2 days ago, Israel e be start for dey launch missiles into Iran for say dem want for destabilize their nuclear program, and Iran e retaliate, e send missile back too for Israel. So far, for the two countries dem, at least 200 people dem don be killed, hundreds of other people dem don be injured, and a lot of properties dem don be damaged. Why this one e be na bad news for Ambazonia terrorism? Na because the Amba terrorists dem be get na only one plan, dem be get na only one agenda. E be be na for internationalize the struggle, as dem call am, wey e mean say dem know say dem no get dem the powers or the capability for force Cameroon government for give dem independence, for drive Cameroon government out of the territory. So their only hope na say dem go cause an international humanitarian crisis. E mean say dem sef sef dem go start kill their own people dem, and after dem don kill a few thousand people dem, their calculation be be na say international community go sorry dem, e go run come for come divide fight, come say why wuna dey fight, and then now e go put pressure on Cameroon government for give political concessions for the Anglophones dem, for dem now for give dem whether na ministerial positions or special status or federation or whatever. Na their calculation e be that. I go come to that. So as I be talk, just for give wuna small understanding, imagine say for May 2025, the Norwegian Refugee Council e be report say the self-inflicted suffering wey e dey for Northwest and Southwest regions dem for Cameroon, now e be na officially the number one most neglected displacement crisis in the whole world. Wey e mean say before Israel e attack Iran, the Norwegian refugee crisis, dem be talk say that Anglophone crisis, e no even be, I mean, dem don ignore am. E be the most neglect, I mean say dem come number one for the most neglected displacement crisis in the world before Israel be even attack Iran. So since Israel e attack Iran and Iran e retaliate, 2 days later, e don already gather international attention. The United Nations, e don already put out a statement. The European Union, e don already issue a statement calling for maximum restraint from both parties. The president for America, Donald Trump, e don issue a statement. The Prime Minister of Israel, Netanyahu, e don also issue a public statement on video, and the whole world, e dey now on edge. Some people dey talk say this one na the potential start for World War III. Just imagine, 2 days for tell wuna how serious this palava e be. And na bad news for Ambazonia because dem want international attention for Anglophone zone and other things dem wey dey come now for come drag the international attention to their side. E mean now say dem dey neglect the Anglophone crisis even more and more, and na the worst enemy for the so-called Ambazonians and their dream. Many of you believe we are in war. We are not in war. We are not in war. I am still waiting to see the kind of devastation that I see in Ukraine, in Victoria. How can we convince anybody there is war when there is no devastation? The structures of La République du Cameroun are still standing there. The governor mansions are still standing there. The DOs, the mayors, the Sonoras, the CDCs, they are still standing there. You saw Syria, the war in Syria. You saw the devastation. No doubt we begin to wonder, why is the international community not coming to us? Why are they not talking to us? They have not seen any devastation to prove there is war. Diplomats are still leaving Yaoundé and going to Bamenda, leaving Yaoundé and going to Buea, holding conferences. And we say there is war? It's a waste of time. Let us put our money together and devastate those towns and cities, and let the world media descend upon Ambazonia and tell our story as they do in Syria, as they do in Ukraine, as they did in Iraq, in Afghanistan. That's what we need to do. So, as I don explain am, the Anglophones dem be want for create an artificial international humanitarian crisis for drag in the international attention. Like even Chris Ando don talk am say dem want for put their money together, dem want for devastate the towns and cities in the Anglophone zone so that the CNN, the BBCs of the world and media and international community, dem go pay attention to wetin wey e dey happen in the Anglophone zone. But the result from the international community so far na say wetin? Make we go back for 2019 October, wey President Donald Trump e be remove Cameroon from the AGOA, wey na the African Growth and Opportunity Act, na trade pact between the United States of America and some African countries dem, wey e give some small preferential treatment for trading between those African nations and America. First of all, this one, Americans dem, dem cancel the AGOA for Cameroon, and the so-called Ambazonians, dem take am like say na victory, but e no get no impact for Cameroon because Cameroon economy, e no dey depend on America. As a matter of fact, na only 3% of Cameroon international trade e dey go for America, 3%. And out of that 3%, the benefit wey dem be get am na like a tiny fraction. So e no impact Cameroon, but the Amba people dey run around, dem dey celebrate am, say that one na big victory for dem. Okay, wuna good luck. So according to dem, dem say President Trump, e don sanction Cameroon. Okay o. But for Cameroon, that one e be insignificant. So now President Joe Biden, e come for power and yi administration dey issue the Temporary Protected Status, wey na TPS, for all Cameroonians dem. That one happen na 2022 because of the insecurity for the far north with Boko Haram, for the east with Seleka rebels dem with Central African Republic, and of course the Ambazonia armed terrorist gangs dem in the northwest and southwest regions dem. Because of all of that instability, na why that wey the American government dey issue the TPS for Cameroon, no be for Ambazonians dem. So the so-called Ambazonians, dem celebrate, dem talk say TPS, e be na great victory for dem, and for their tiny little brains, dem be see that one as say America don recognize say war dey for country. Okay, good luck for wuna. The temporal protected status in which USA lawmakers are calling. We recall that 42 lawmakers in USA, they wrote a letter to President Biden and they said Cameroon should be granted a temporary protected status. While there are many groups who are trying to push the US government to do that, there are many groups also, many groups in Cameroon, Friends of Cameroon, who are pulling the strings behind to stop, because they know that once President Biden signs and say Cameroonians, or let me say Cameroonian because that's how they will refer to, that people from Anglophone Cameroon or Cameroonians in USA are being granted temporary protected status, it's a whole big changer. It's a whole big changer. It means politically there is an issue in the country. And that is why Joshua Osih and those CPDM parliamentarians, that is why they wrote that letter. They wrote the letter to stop and to halt US government, President Biden, from declaring Cameroon as a TPS country. And the only reason that we were very angry with Osih was because as a son of the soil. But by December that same 2022, President Joe Biden, e roll out the red carpet for President Paul Biya when wey dem be invite the President Paul Biya for the US Africa Leaders Summit for America. So the Amba fools dem, dem be angry, confused as usual. And for dem, na another defeat for their agenda because dem be want international attention, but dem dey get the opposite because the international attention now, e dey recognize Cameroon sovereignty. Then the second coming of President Donald Trump for 2025, within the first 100 days of the administration, e cancel the TPS. That one be happen for April 2025. And the administration, President Donald Trump, e talk say the situation for Cameroon, e don normalize. Peace and normalcy, e don return. So Cameroonians dem wey dey be protected under the TPS situation, dem fit go back for their country, and e give dem till the 3rd of August 2025 for leave America or dem go start catch dem, send am back for Cameroon. This one, Amba fools dey confuse, na great defeat for dem. The same America, since 2019, dem don arrest at least 13 so-called Ambazonians and charge dem with crimes including providing material support to armed terrorists inside Cameroon. These 13 individuals dem, dem don be given prison sentences averaging about 4 years in federal prisons all across America. Some of dem include Mangang Edith, Che Wilson, Nuyela Tita Wilson, Anye Collins Ngomanji, Godlove Mancho, Roger Akem, Tamufo St. Michael, and a bunch of other ones dem. The Kansas City Three, you get Langmi Nestor, Claude Chi, and Francis Chengi. Dem be arrested and locked up since November 2022, awaiting trial for America for their role in kidnapping for ransom inside Ngoketunjia and, of course, sponsoring Ambazonia terrorism in Cameroon. So all of these 13 people dem, dem just happen to be all Northwesterners dem. I kid you not. The only Southwesterner wey dey for dey na Eric Tataw Tano, the number 14 one wey dem indict yi for this April 2025 with providing material support to armed terrorists in Cameroon. And of course, the garri process, the big garri, small garri, mutilation of people's limbs and other things dem, and raising money to sponsor so-called Amba Boys in Cameroon. Wuna know the National AK campaign and Mark Bara, AKA Baretta, wey dey for UK, e be named as unindicted co-conspirator for that indictment for Eric Tataw Garri Master, and of course, Christensia Asong as well, wey dey for America, e be named in that indictment. This one na the international community wey dey talk about, na the United States Justice Department, e indict Eric Tataw Tano. So the whole world now, dey shidon down, dey elect Pa Philemon Yang as the president of the 79th session of the United Nations General Assembly. Another big diplomatic victory for Cameroon, and of course, na great defeat for the so-called Ambazonia agenda. Na the international community that, dem don internationalize the struggle. Ayaba Cho Lucas dey for prison for Norway, held incommunicado for more than 8 months today, awaiting trial on charges of inciting crimes against humanity for Cameroon. So make we look at the internal dynamic of the so-called Ambazonian nonsense. Today for 2025, dem no get the capability for recruit more armed terrorists, make dem carry guns, dem go for bush. Dem sef sef, dem get internal divisions amongst themselves. Once upon a time, dem be get one IG, internet government. Today, dem get seven or eight internet government dem for internet, of course, for Facebook, and more presidents than government sef. They are busy fighting amongst themselves. The so-called Ambazonian, dem no fit recruit pikin dem for carry guns, as I don already talk am. But every day, we dey reduce the pikin dem by kumkumization, by disarmament process, and the one dem wey dey run go for Nigeria, run go for other countries dem, dey run go for Francophone zone. So dem no get the capability for do any harm to the Cameroon government except for make noise for Facebook. For 2025, dem dey now openly beg, cry for dialogue, for negotiation. Dem don even dey beg say dem wan come back for one Cameroon. Because dem sef sef dem don realize am say dem don lost. On the ground, the Anglophone civilian population, dem don realize their lies, their manipulation and their fake news. E no dey work anymore. Now Anglophones dey distance themselves from the armed criminal gangs wey dey kidnap dem for ransoms every single day. The presidential election too wey dey come for 2025 October na another big, big blow for the so-called Ambazonia, because this situation, e don take away any attention wey any person e for fit focus am on the Anglophone so-called crisis for Northwest and Southwest regions for Cameroon. So for conclude, the whole international community don ignore the Ambazonians and their so-called independence quest or whatever, the self-inflicted suffering in the Anglophone zone, wey e don turn now to armed banditry and criminality, drug addiction, and just, I mean, Anglophones killing Anglophones. E don be ignored by the whole world. And na why that wey today, e don be na number one for the most neglected displacement crisis in the world. Israel and Iran, their conflict, e don come now for come suck up all the small attention wey e be be available on the international scene. So nothing e no be left. So wusai the so-called Ambazonians dem go turn to? Dem go for United Nations, na Pa Philemon Yang dey for dey, Oku man, na yi be president for dey. Dem go talk say wetin? Dem go for international community, nobody no dey listen to dem. All man e be focused on bigger problems. People dem dey still recover from coronavirus, COVID-19, the economy for their countries dem. Now we get other wars dem wey dey happen for the world. Russia attack Ukraine, e take away attention. And then Israel and Palestine take away attention. And then Israel, Iran now, e don come finish take the last remaining attention wey be dey. And even some small attention be dey for the international community, dem go focus am on wetin wey dey happen inside South Sudan. And even if another small attention be dey, dem go focus am on wetin wey dey happen inside Sudan. And then you look at other countries dem around the world, Chad, Niger, Mali, Burkina Faso, dem get their own issues and wahala wey dem dey go for there. Even Gabon for corner we dey with coup d'états dem. All of those things dem dey take away international attention. So people dem wey dem be carry guns dem for kill their own people dem so as for bring in international attention, dem don fail and dem fail woefully. Now make I focus now on the lies dem, some of the lies dem wey dem be tell we for 2017. Remember, dem be ask some teachers dem, government workers dem, parliamentarians dem, you know, people dem wey dem dey inside government, whether dem dey work na in external relations, the diplomatic corps, and public administrations dem, DOs, all man, dem be tell dem say make dem resign, comot for Cameroon government, come back, dem go get their independence. Imagine the few people dem, and believe you me, some of those few people dem, dem be hear for these Amba fools dem, dem resign. Wusai Joseph Wirba dey today? E dey for London, dey do cleaning job because e qualify for do wetin for London? I say Joseph Wirba wey be be na so-called Nso warrior, as e give himself the title, e comot from Cameroon as a parliamentarian with immunity, come for London now, e dey do cleaning job because e be follow these fools dem wey dem be tell dem for 2017-18 say make dem resign for their positions dem. Teachers dem wey dem be resign comot at that time for 2016-17, when the revolution, as wuna be dey call am, e be still dey boil place. Dem be still dey boil that beans na with firewood. No be now wey dem don light candle. Even the candle sef, rain don fall on top. So that time wey revolution, wuna be call am, e be still dey boil, people dem be believe am. Dem be even dey contribute money for America, for Australia, for other countries dem around the world, for pay teachers dem for Cameroon, make dem no go teach. Teachers dem wey dem be sack dem because of their front seat or front role activism. Dem be sack dem for government. Dem no dey collect salary anymore. People dem be dey contribute money for white man country, dey pay their house rent. Remember those days? Why dem no dey still pay today? Wetin be the future for those teachers dem now? Dem don lost this all thing since 2020 or so. Dem stop for dey pay their house rent. How dem dey chop? Dem don go back na inside farm now. Maybe dem don even lost this plus pikin dem wey dem radicalize dem, send am dem go join Amba, dem kill am for bush. Na the result that. I dey talk with a Cameroonian civil servant the other day, very important big person for inside government wey I no want for call yi name for obvious reasons because I no want for embarrass yi. E begin tell me say dem be tell dem too, dem be dey inside this big WhatsApp group. I think e go whether na St. Beets or na Sase or something like that. So e say for their ex-student association group, dem be talk say make all man resign for Cameroon government. Some of their friends dem wey dem be stupid, dem resign. So a few years later, after the thing backfire, dem sef sef inside the group, dem start dey talk say, but wetin for be wa future today if we be follow the fool dem go resign wa job? Just imagine. Dem don frustrate Anglophones dem. Now imagine, in the past 8 years, dem don get competitive entrance examinations dem wey dem call am say concours inside Cameroon, into the military, the BIR, the gendarmerie, the police, ENAM, IRIQ, and all of those other public exams dem for enter inside administration, inside government. Wetin the Anglophones dem don dey do? Dem don dey discourage Anglophones dem, make dem no enter, make dem no write those public exams dem for enter, so that dem go also be part of the administration, part of the government, part of the diplomatic missions, part of the ruling class inside Cameroon for generate a new generation of the elites for Cameroon. Dem don discourage dem. Catch pikin dem, burn their birth certificate, burn their certification and GCE results. So the pikin dem no get the documents dem even for go write the concours dem if dem be want for write am. People dem wey dem even go for go write the concours dem, wetin wuna do? Wuna go burn their house for village, kill their pa dem. And then even till today, because of the nonsense wey wuna dey do am inside the Anglophone zone, all the concours dem, whether na IRIQ, ENAM, the BIR, military, police, gendarme, all the concours dem now, the pikin dem wey dem wan write am from Northwest, dem write am now na for West Region, for Bafoussam. The pikin dem for Southwest Region, dem write am now na for Littoral, inside Douala. So e give wuna additional cost for transportation, for accommodation, and other difficulties dem and challenges dem wuna need for go through. E dey like how wuna all dey run the same race, but dem give you your own race. Dem talk other pikin dem start and then you wait. Make wuna run marathon 26 miles. Dem tell other pikin dem say wuna start dey go, dem start dey count the time. And then dem hold you for back, tie your foot. And then after 3 hours before dem tell you say begin go, but dem expect you for reach the finish line at the same time with other pikin dem. But na we Anglophones dem tie pikin dem, tie our own pikin dem foot, hold dem for back, say make dem no run. The same thing when school wan start, Amba fools dem come talk say dem no want make schools dem start the same time with Cameroon schools. What sense does that make? If wuna really wan show say wuna get control, make wuna talk make the schools dem start before the Cameroon government schools dem start, make we see am. Wuna get wuna own academic calendar? The pikin dem dey go for school, dey go write na which exam? Na who dey mark am? Na who dey produce the public certification for those exams dem? So it is just stupidity wetin wey dem dey do. Because all wey dem go do na wait, their own na just for disturb, na just for try for disturb, na all that. Dem go wait when Cameroon government don come up with the academic calendar, say schools dem dey start on the 5th of September. Dem come talk say no, schools dem go start na the 15th, 2 weeks after. Why? Why wuna no decide when school go start before Cameroon government come talk their own? Why wuna no talk make the schools dem start? If Cameroon government say make dem start on the 15th, wuna talk say no, dem go must start on the 1st. Why wuna no impose am before the date wey Cameroon government talk say make e start am? And according to dem, dem go come dey glad say when military dey hold Cameroon school pikin yi hand for take yi go for school for providing security, the stupidity for Anglophones dem go see that one, dey talk say that one mean say problem dey country. That one na victory for wuna. Instead, wey e don show say the Anglophone civilian population now dey see the military as their only hope for safety and security. The Anglophone civilian population dey see the military, the gendarmes, the BIR, the police as their only hope for provide dem security against what? Why you think say that BIR e dey hold that pikin yi hand for take yi go for school? Why? E dey protect that pikin from what? From the Anglophone terrorists. That is what. Yes, problem dey. The problem na wetin? Anglophones killing Anglophones. And wuna think say the international community, dem no know that basic arithmetic, dem no be clever enough for decipher that. And na why that wey the whole thing don be ignored at the international level, because dem know wetin wey e dey happen on the ground. So make we look at some other stupidity wey dem don dey do am for the past few years dem. The former Prime Minister Philemon Yang, as I talk earlier, na the president for United Nations General Assembly. Na the biggest foreign diplomacy that wey Anglophones don ever achieve am, like any Anglophone person wey don ever reach at the highest level. First of all, before you wan be prime minister, you go don get some background in public, in international diplomacy and in public administration. So na why that wey, for example, when I look at the background for Pa Philemon Yang, the background for Pa Dion Ngute, Pa Dion Ngute, the position wey e be dey for dey, na the minister delegate or something like that to the presidency. Make I read the actual title na the minister delegate to the Minister of External Relations in charge of relations with the Commonwealth. That one na the position that wey Pa Dion Ngute be occupy am before e go retirement, before dem bring yi out, dem appoint yi as the prime minister. And then Pa Philemon Yang, something similar like that. E don be prime minister for so many years, comot for dey now, dem elect yi president of the United Nations General Assembly, wey e dey for dey now. Wuna be desperate for internationalize wuna struggle as wuna talk am. But if wuna no be make these people dem wuna enemies dem, because make I tell wuna something, just by the nature of the office wey Pa Dion Ngute occupy am as the prime minister and the office wey Pa Philemon Yang occupy am as the president of United Nations General Assembly, dem fit pick their phone, call any head of state in the world, and dem go pay attention to yi, dem go talk to yi. If wuna be really be serious people dem wey wuna no dey make enemies with all man, wuna for even use these Anglophones dem for pass for their back, for get into international corridors, for talk to some people, because wuna want for internationalize the struggle, right? Wuna want for talk in the circles of power where people dem wey dey make the decisions, dem go hear wuna, wey dem go at least pay attention to wuna, dem go at least even hear. But wetin wey wuna don relegate wuna self to do na say wuna call wuna self president, Sako Ikome, Ebenezer Akwanga, Ayaba Cho Lucas, some rascals. Wuna go shidon dey protest outside United Nations General Assembly, outside where dem don put a cordon around the whole United Nations buildings dem, 2 kilometers away. You no fit even come close to the United Nations building. Dem don cordon off the whole place. Wuna go stand na 2 kilometers away, begin shout for dey, in the open air, talking to yourselves, talking to some police officer, security guard wey dey for there for keep wuna away from entering the premises of the United Nations building. Na wuna own diplomacy that one, I call am targeted diplomacy. While wey the real business of the United Nations, the decision making, e dey happen in the chambers of the United Nations. When wey Pa Philemon Yang dey stand for there talk to all other United Nations delegation and representatives dem, dey make decisions dem, dey lobby about things dem, dey vote on things dem wey e go translate into resolutions, wey e go translate into actionable things dem wey dem fit put am on the ground. Wuna dey out there 2 kilometers away shouting in the air to some security guard. For wuna na targeted diplomacy that. Wuna good luck. Then wuna go hear some Anglophones dey complain about say dem never get Anglophone people dem be appointed to Minister of Defense, Minister of Finance. But dem no go talk about Minister of Territorial Administration because right now na Minister Paul Atanga Nji e dey for that position. Dem no wan talk am, but as a matter of fact, dem go instead talk say no, make dem no put Minister Paul Atanga Nji for there because e no go do their bidding. You understand? Dem say Anglophone man never occupy this position. Make I tell wuna, why wuna dey talk about Minister of Finance or Ministry of Finance? Because wuna wan thief money? Is that why? I understand why dem dey talk about Ministry of Defense, because for their mind, dem want an opportunity for create their own so-called Anglophone army, because na secessionists, na separatists dem dey talk that one. Dem want for create their own military. Dem want for fit able for keep weapons aside, for launch a formidable insurrection, because dem know dem say this one wey dem launch am for 2016-17 na just noise making and disturbance. Dem just disturb. E no get no impact. And na why that wey e be ignored. E be so ignored, sotey e be ignored by even people wey dey live inside the Anglophone zone. For tell wuna. Dem sef sef dey waka shon shon for Facebook, go post am for Facebook say, "Be reminded, we are at war." You dey remind person say e dey for war. War na thing wey you get for remind person, na remind am. So dem sef sef dem know say dem no be formidable. It's just a laughing stock. It is stupidity, and the thing sef sef e don turn into criminality and armed banditry, and dem dey shame. So na why dem dey talk about Ministry of Defense. Wetin be your interest for want for be Minister of Defense to achieve what? You wey you be na Anglophone, ask yourself, the ordinary Anglophone on the street, wetin be your problems wey you want make Cameroon government e resolve am for you? Has that got anything to do with the Ministry of Defense? Because first of all, when dem talk about national security, na the police. E get the National Delegation of Security. Na police dey provide security. So if wuna problem na police brutality, e no get nothing for do with Ministry of Defense. So talk about the national security, the police. Even advocate say make dem put Anglophone person for there, but wuna dey talk na about Ministry of Defense because e no get nothing for do for try for bring solutions to the issue of security, to the issue of police brutality and all of those things dem and corruption. No, their interest na say dem want for put person for that position wey e go thief weapons dem, hide am, give Anglophones dem, and then fund the insurrection. And na one of the reasons that wey dem be want for talk about Ministry of Territorial Administration, but dem no fit talk am because Minister Paul Atanga Nji no na that kind person wey go do that thing. And then another thing wey dem talk am, say dem really want am na wetin? Say dem want international airport for Bamenda. Why? Because dem want for be able for smuggle in weapons, hide am. Because na separatists, na secessionists, all these people dey talk this thing about dem want their own international airport. Dem no want for be controlled by gendarme. Dem want ability for fit bring in weapons so that in a few years' time, dem go then be formidable enough for launch the real secessionism and separatism inside Cameroon. Na why dem dey talk about Minister of Defense for be able, because the Minister of Defense get the ability for negotiate, you know, for buy weapons on the international market and for get into military accords with other nations dem. So, for example, the Ministry of Defense, the weapons dem wey dey bring am into Cameroon, you know, customs no dey go through those things dem because na Minister of Defense. So Minister of Defense, e get the way wey those containers dey come in by sea and e just go straight to the army depot for the ammunition and weapons and all of those things dem. And dem want that kind person wey go dey for that kind position wey e go just take two or three containers dem, ship am send am for Anglophone zone, dem lock am for some place, and then recruit Anglophone people dem put am inside army, thousands of them, and then deploy them for Anglophone zone and then start the real insurrection. Na their plan that. Because wetin be the Ministry of Defense? Wetin, how that one go bring development to the Anglophone person? Think about am. If dem make one Anglophone man Minister of Defense now, how would that change the livelihood and the quality of life for you, the ordinary person wey dey for Bamenda, wey e want education, wey e want for succeed in business, wey e want for sell yi products dem for market, wey e want for make a profit, raise a family, send pikin dem for school and get good medical care. How will that help that family? The answer is it doesn't. But Anglophones dem dey talk about those ones dem because they are not genuine. Dem be disingenuous. Dem dey complain about things wey e no even make sense. Because if you look at the ministries dem wey dem don actually put Anglophones dem for dey wey e go benefit Anglophones dem. Like, for example, when wuna talk about, wuna look at our second favorite Bangwa man, Minister Paul Tassong, because wuna know Beltus na our first most, you know, our favorite Bangwa man na Beltus. So Minister Paul Tassong na the minister delegate to the Ministry of the Economy. Okay, e be in charge of planning. Wuna know the Ministry of Economy, Planning and Regional Development. Minister Paul Tassong dey for dey. So na that kind ministry wey e fit help wuna with town planning, with development and all of those things, na wetin that wey Anglophones dem want am. But Minister Paul Tassong dey for dey. Are you taking advantage of that? No. Wuna dey cry na Ministry of Defense. Why? Because wuna be bad belle people dem, separatists dem. Okay? Look at the other minister wey dey for dey. When I talk about even the external relations, like I don talk about Pa Dion Ngute, I don talk about Pa Philemon Yang. Now, the current minister in charge of the Commonwealth, na wetin dem call, na say the title long. Na minister delegate to the Minister of External Relations in charge of relationship with the Commonwealth. Na Minister Felix Mbayu, man wey comot from Old Town for Bamenda. Wuna want for internationalize the struggle, right? But wuna get the right person wey e dey talk directly with the King of England, directly with the Prime Minister of the United Kingdom. Na Bamenda man. Are you taking advantage of that? No. But wetin wuna go do? Curse am. Go burn yi house. Wuna go burn yi house. Wuna curse yi. Wuna call yi all kind names dem. But na the right person that wey wuna even need am. Wey if wuna be want for even get attention, make I assume. And even if e no give wuna those connections dem, but at least no make enemies with yi. Na the point that I dey make am. Hail, hail, hail the Kumkumasa. We the Cameroonians, we pledge our loyalty. Kumkumasa, Kumkumasa, you shall free our country from terror. And your blessing shall be like the stars above. The Most High God shall be your guide.